Tini ka lera ka lecel tong gweno gin mo cel duk bot dong bulu bula leporo ki ticce ikalo mon ki tye wo. Won kom kede tete wiye wiye pingo oyero otole i kin myel okene me jolo rwodi ma cwali ma tye bino i ker atyak tini? A Otole aye myel ma nyuto kit ma Acholi lwenyo kwede i kare macon. Man gilwongo ni myel gero. Nyuto lweny. Ka in ineno otole gitye ka myel, ka koni o i dye bar ka ma ineno, teka gudonyo ni tap, kicako ngwec. Ngwec meno nongo gitye ka ryemo kor adwi. And ineno jo ma gitye ka telo yo-ni meno lukola ma gineno ni odok kany ka gucung oko, wun jo moni omyero pud wucung. Me nyuto kit ma nyang con Acholi lwenyo kwede, omiyo kadi wa mony me kare en pa gamente-ni kiluko kit ma nyang onongo joni en tiyo kwede. Ineno Wreckers gitelo yo ka gin dok bene giluko gujwegi. Ka gucung wun bene omyero wucung, ka gunyongo wun bene omyero wunyong. Meno aye kit Otole tye kwede. Ok. Apwoyo matek tutwal. Man jo lumyel atyak omyel Otole ma gitye i kin dul myel ma kikelogi me jolo rwodi. Rwodi tye ka a dong gio pa Wiro. Gitye ka bino tinni kany, rwodi Acholi gimito bedo kany kong bene gibin ginen ker me atyak. Ci atye ki dul myel mapatpat dok apeny Muzee en dok aneno mwakane didit iwoto iweko gudi manok mutoka. Muzee in nyinga? An nyinga gilwongo ni Okello Wilfred. Okello Wilfred, ngo muweko in imaro myel Otole kite ni? Gityen lokke ni meno an amaro tekwaro ker me Acholi ma nyuto myel Acholi en aye Otole ma nyuto ni kare macon gilwongo ni ka ineno Otole dong gitye ka myelo ni nyuto ni meno jo ma nongo oa i lweny ci ginyuto en kit me myel me kelo kit me rok me paco. Ok. In dong mwaka madit tye adi? An dong atye ki pyerabicel wiye acel. Wiya po i kare matino waneno onongo Otole kigoyo i bar kenyo ma atyakke i myel Otole giwoto ka mabor adada. Pe angeyo wun kono tye yubbe wange kong macalo wa dul me myel Otole. An ma lokki babana aye obedo macalo gin leader ma doro en jo Otole ci en dong omiyo an mene akwanyo karena me pwonyo kit me en gin ma en nongo timo. Ok. Apwoyo. Omera in ko aneno kono wi ber tutwal. Pingo imaro myel Otole? Amaro myel Otole pien eni tye cik pa Acholi ma naka yam ocakke wa i tekwaro pa Acholi nyuto me nyuto deyo pa Acholi kikome ma nyuto ni ka ineno i tekwaro me ker me cik pa Acholi Otole aye yabo yo pien Otole obedo layab yo pa Acholi ma i Acholi en aye gin ma gitiyo kwede calo calo askari pa rwodi. Ok. Mego in aneno in itye ka ywito ki cile kine kany. In ticci ngo i kin omyel otole? An opwoyo matek anya alwana anya acholi kikome ne ni. Eh, ke ke muc kong igo ki cila? An ago ki cila. Eh. Cok, ah, watye nen lawi rudi. Co ka dong odonyo i bar ka guneko nguu man eni lweny me nguu kikome ne ni. Eh. Myero in idako igo ki jira muno dong pyem pa coli. Eh, goyo ki jira iye. Okay, uh, apwoyo. Jingo cwiny co tutwal. Apwoyo. Scout and all this just simply because this time if you can see the type of clothes I put on we are fearing the wildlife authority otherwise we used to dance with the, with the skins of the leopard but this one is to just only to resemble Apwoyo kany atye ki won kom me town council. Won kom ajoli amoni tye ni? Atye maber, apwoyo omera. Aneno pinye tye wici wici kany ma pe lar alara. Tin iwa yom tutwal me jolo rwodi Acholi ko ducu i paco ma megwa macalo atyak man gin ma pire tek dok miniwa awaka ki yomcwiny matek adada ka rwodi Acholi bedo ki tam me bino ka limowa wa i paco kuman ki doko watye ka kuro kwena ma tye ka a ki botgi wek waniang ngo kikome ma tye ka timme i ker ka lukwaro Acholi kacel ki ngo ma gin gitye ka yubbe me timone pi wan kaka macalo Acholi. Pi man macalo lwak me atyak, watye atera me jolo rwodiwa i rwom ma lamal. Watye ki lumyel mapat pat, Otole, Bwola, Aguma, Ajere, Larakaraka, ma lwak ma megwa tye muyubbe ma pe larre me jolo rwodiko ducu i atyak nino matin-ni. Apwoyo tutwal apwoyo won kom me town council meno ladit Okot Kenneth. Jami tye madwong ma tye timme ka waci wun wungeyo ni Rwot Oliya obedo oteka mo ma Rwot ma kiworo pi jami mapol ka can oromo kono awacci ci tin-ni gitye bino i ker madit adada i Acholi ka eni ma gitye dino bino me neno anyim ca ni dul pa boda boda ma gitye ka telo wi rudi. mapatpat me kaka ducu me Acholi ma tinni gibino ni kilot kong ker atyak ma kare man Rwot tye Santos Apire. Gibijologi ka ma an atye eni ki bwoggi myero otole. Ka ineno myel myel otolene dong giryeyo. Ka jono oo gicako dore ki kany ma cito wa i ker. Ker kono ka ineno borne kany cok romo mail acel cito i mail acel kulu ma gin obiwoto ki kany gimyel nongo mutoka woto i yo egine kite gin tye atera kwede me jolo rwodi ma tye ka bino ni kong wakuru neno ngo gin bitimo. Ma gitye ka koko cagi-ni Dul pikipiki pa bodaboda. Rwodi gitye bino i mutoka me ngec cani bene gulwoko ki kany ki mutoka ka giwoto kato di centa atir atyak i kom wot eni nongo watye ki dul pa luwer me otole ki bwola bigamo ka wacito i ker jami ma timme i ker nongo bedo pat ngo ma tye timme eni. Man ibineno kom occe kome, cogi co mutere gitong kany, gikwoto i cinggi, myel otole ibineno i kit me woro, gibinyuto oc manok ka dong gin telo wi joni, wot dong ene kany me cito wa i centa atyak kun nongo wangolo wadok kwede i ker. A ki jolo dong man dong gin obiwoto ki myelo tole ki remi gicito wa i centa. Eni man rwot me acak ki rwodi mukene gitye i mutoka acel man tim mukene ma giwoto kedgi man dul pa rwodi ma gitye ka jologi kany eni ka ineno pud watye ka donyo adonya i Atiak Center ma nge mutoka-ni biwoto ki ryeni ka ineno mutoka mapol eni weng pole rwodi aye gitye iye. Ker me atyak oywek tutwal i tela madit pa Rwot Oliya Josep. Josep kinywalo i mwaka 1870. I kare ma wone Otira, Rwot Otira pi to i mwaka 1885, en ocamo ker me bedo calo rwot madit me atyak. Rwot Oliya kono otiyo oto i mwaka 1923 i kare ma Munu Tara onongo pud gitye i loc. Ento en obedo i kin rwodi Acholi ma onongo olony adada. I gang ker ma wacito iye-ni en aye gang madit me atyak ma en okwanyo jo atyak obino okelogi iye. Dong Rwot Oliya i kare me ticce bedo calo rwot me Acholi obedo kong rwot me atyak ento kare ni nge ni ma Munu Otara obino i mwaka 1940 ki nyige abicel, gang kal madit pa muni onongo kiketo tye bedo wa i Nimule. Ci Rwot Oliya onongo woto ki kany cito doro kacokkene wa i Nimule. Magi eni en aye dul lumyel otole ducu ma gibiwoto kuman gibicito ki myel otole eni wek ki kwaro atyak. Owek space ki jo eni myero wek obed i ngewu ya. Man dul pa mon ma gitye ka myelo. Man bwoda bene. Man dong wot ma obe woto ki myel bwola kreni wang wa o i ker rudi dong okpole okato ki mutoka pe woto kacel kany aneno prime minister me kekwaro Acholi kekwaro Atiak tye kany ludito mukene mapol eni dong man bwola be telo wigi paka wa cito wa i ker ker kono tye cok ki junction yo man ma ngat cito. Lumyel myero obed pigi akene ka agara myero gikony. Acholi i Atyak i ker me Atyak. Man councillors pa pa rwot me Atyak ene ineno giruko ma neno gimit eni prime minister tye i kingi ene gitye i wot eni ma gicito ni ento pol rwodi weng pud peya gikato ki mutoka rwodi gitye i mutoka eni man rwot ka ineno tye moto dano ki mutoka en man mon cuk ma gigungo woko piny kany gitye ka miyo woro me jolo welo Man omegi me cuk madit ma tye atyaka eni. Ka ineno rwodi tye i mutoka acel cani ma gitye ka nyuto woro matek tutwal. Man jami madit tutwal ma gitime i atyak pi tyen me acel. Tini kono mwaka bene dong cito romo miya acel ma inongo rwot oliya me atyak oto kwede ci orwatte ki jami madwong ma ni abedo alok i kom oliya ma rwot oliya otimo ma koni ka anongo cawa aloka madwong. Ento i kine tye acel ni rwot oliya obedo Rwot ma Acholi i mwaka 2014 ma gitere me bedo calo lukiko nyo won kom pa Acholi Council. En ma ineno eni man rudi ma gitye ka wot me cito i centa ka eni. Gitye ka wot me ngegi en odong otole, otole odong angec, bwola telo yo. Ya tyek kany ci me pat. Biacara pe ka wot anyim. Dano tye neno ngo ma tye time. Man myel ka ineno myel otole myel me lweny madit adada ma gilwenyo lweny ker. Gin tye lwoko kwede. Ineno lain mabor eni. Watye ka wot me cito i ker dong wao i dye centa kikome wadong ki nucu mail nongo wao man dul bwola tye ka telo wi rwodi kany kacel ki dul botole ki dul pa mon ma gitye angec cani Rwot Santos Apire me Atyak okelo rwodi Acholi me neno ker me Atyak. Nen onongo pud atye lok kom Oliya. Aweyo Rwot Oliya obedo rwot Acholi matek adada ma kiworo ma en otiyo matek tutwal me kelo jami i lobo Acholi i kare ma kiyere me bedo calo won kom me Acholi Council nyo lukiko me Acholi ducu pi distrik ma tye i lobo Uganda. Council pa Rwot me Atyak gin aye obijolo rwodi i ker ka eni ka ineno man eni pe rwodi i gin man council pa rwodi kilwongo ni council of cultural institution nyo council me ker actually ineno gitye iye ni tye iye prime minister ma megi. Gin aye lujolwa rwodi ma gitye ka bino i ker kany. Itye neno mutoka kwe cito kwe pe itye neno mutoka wangi ineno piny. Ka ineno dog gang ma nen ajing ca-ni en aye dong gang ker me atyak ma gang madit pa Acholi tye kany rudi mapol me atyak kibedo iye labolle awaco ni mwaka alip acel miya aboro pyeraboro wiye abic o kede mwaka alip acel miya abongwen ki pyeraryo wiye adek Rwot Aliya obedo kany i ngeye. Eni dong junction ma ka io i Atiak inongo man yo ma cito Adjumani man mutoka ma a dong wun pe wuwoto i yo mutoka goyi wo eni man junction Adjumani. A ki wa tyak eni cito Sudan, cere me neno i nyimwa ca-ni ker me atyak ene wot ma ni ocakke ki pa wiro miles cok abico lung ene dong wao wa kombeddi-ni kany. Man mutoka pa rwodi aye dong tye ka kato-ni, cok dong gikato ki mutoka. Ka nongo rwot me atyak tye i dwe mutoka en aye kome cani. Kany yone dong en aye traffic jam tye lamal adada pien mutoka ma a Adjumani, mutoka ma a Nimule, mutoka ma a i Lego yone kany opong en aye gum pa Lacwec dong wacok wangake i gang ker ma nongo wao maber. Lutino birweny kany obe ba. Ma neno rwot me acak tye ka dwoyo mutoka en aye kome gitye gin rwot me pajule meno i kin won kom ma kiketogi ni en tye lalub kore man rwot me pajule pa luo tye iye kany ladit rwot. Dong wacok o wangak angaka i gang ker atyek. Watye cito ker eni ma ineno eni ker me atyak dano opong kany ma pe lare eni aye gang madit ka ma nene olia ki lukwayone wugigi lili weng giyiko gitye kany ci tye-ni rwodi otamo ni gibin gilim ker me atyak ki neno gedo eni man ot ma kilwongo ni conference hall ka ma kacokke gitimo iye ker. Man ker kene celle kipito ki tubara ka nyo giwaco ni con bunga eno tek ento kare me lweny-nyi en aye oweko bunga ni oa watye donyone i ker ka nyong ding ber bedo ni dong bene obilokkeo dong wua wudony wucit acita iye. Kany dong ene ka ma gibingak iye gitye ka jolo dong rwot gange. Man dong gitye ka jolo dong rwodi i gang mutoka dong oero ngol dong ka ineno eni man lutino ker girukke ki leng kany bongo matar pyet pyet gitye ka jolo dong rwot ki ker me atyak i cawa-ni ludul bwola dong ocito mutoka dong obicako wot. Itinyo yo ango kit ma kiromo gamo ki rudi i dog kona kany? Atye tamo ni dong ka ineno rwot me acak dong okato woko itye neno kit yo ma Giromo jolo kwede gang. Ki gang eni gang dano opong ma pe lane. Ento watye i kwany dong rudi dong angeyo be woto kany ki tyengi ka gicito iye. Rwot Santos Apire me Atyak tye i wot eni tye kwanyo rudi luwodigi dong gitye donyo i gange man gang ker me Atyak tye ni pi tyen me acel en gibino ka neno ker me Atyak ci watye ki dul rwodi mapol atye neno rwot Puranga tye kany, rwot pa Wel tye kany, rwot pa Jule pa Luo tye kany, rwot pa Tiko tye kany, rwot Labongo Amida tye kany ki rwodi mukene mapapat ducu weng gitye kany. Man ma ineno eni lutino anyira tyak ma nenogi mwonya ma pe laro lutino ker. Ka ineno ludito ker me atyak kilwongo ni council elders gitye bino ka gamo rwodi dong ka eni gibijolo rwodi i rwom ma lamal adada ka dong gidonyo gicito kwede gang. Ki bene ngolo kong me cito ka neno lyedi gicito ka neno lyeli pa rwodi. Man egini lyeli pa rwodi me atyak, lyeli pa dak-ki, lyeli pa lutino ki egine ineno kiyubo ki eni kine tye lyel pa rwot Oliya, Oliya wun wungeyo ni obedo rwot matek adada i kare ma en Kwone orweny tye i kin lyelle mukene ma kiliyo. Olye man eni lyel pa Oliya Joseph ma obedo rwot ma otiyo matek tutwal pi Acholi ki Atyak mege ka eni ki dong min otte ma en oto kede nino acel en aye dakone ma kilwongo nyinge ni mego mego dakone ma kilwongo nyinge ni Maria Anek Oliya ene Dako pa Rwot ma dong gin oto kwede weng i kare man i mwaka alip acel miya abongwen ki 23. Man nya pa Rwot Awic me Payira, dako ma onongo pud tidi ma Rwot dong oto kwede kacel i nino acel ma gin olwenyo i kingi ci okelogi wa to. Eni man nya Eria Aciro bongo Rwot man eni dako pa Rwot lakwar ci wod Rwot man nya pa Rwot bongo Rwot ma en obileyo kaka wone i mwaka 1424 ma won oto. Bongo Rwot kono bene otiyo pe ori mwaka 1428 en macalo bongo Rwot gikwanye woko ka gikelo Rwot Jakalia me pa Tiko obino otelo Rwot atyak ka eni meno i mwaka 1428 paka wa i mwaka 1436 i kare ma Rwot Jakalia kicime me bedo Rwot madit me Kilak County ci ker me atyak odongo kany ci eni man rwodi tye ka bino ka neno lyeli mapatpat me ker man lutino ker, mon ker, anyira ker i kine lyeligi en nene awaco ni Rwot madit kany Rwot Oliya mubedo wod pa Otira Oliya kono oto I wi lyel kany aneno kicoyo ni abiro me dwe me apar wiye aryo mwaka 1423 ento i buk akwano mapol nyuto ni oliyo oto i nino apar wiye abic me dwe me apar acel i mwaka 1423. Egini obino i kare ma en oto i lweny matek ma oneko dakone en i nge lacen bene oneko ci rwot madit me atyak ma obedo kany. En aye obedo lukiko ma otelo ker me atyak i mwaka 1411 paka nakanaka oo wa i tone-ni obedo rwot acel madit ma kikete ma man rwodi tye ka wot me neno cemetery nyo ka yik pa acak. ma ker ki weng kiyikogi kany. Aneno rwot me Pawel tye i ngete en, aneno Council of Elders me Acholi, aneno rwot me Labongo Amida ladit rwot Ogenga tye ka eni, aneno rwot Colin me Patiko tye kany, aneno rwot me Pajule tye kany, aneno rwot me Padibe. Atye neno rwot me pa tongo bene tye kany. I gine man, ka lyeli mapapat, atye wai watye ki lyeli kany pa lutino pa Rwot, watye ki dako pa Rwot. Nen awacci ni dako pa Rwot ma gilwongo nyinge ni Maria Anek, en aye Rwot dong oto kede calo dako matidi ma nongo en tye kede kwo kede. Rwot pe oto-ni dong mwakane dit adada. Ci tin-ni gitye nyuto deyo madit tutwal i kwaro me Acholi, rwodi obino neno kit ma gitye ka gwoko kede ka gwoko lyeli Acholi mapapat ma tye ka eni, ma eni ker. Ka ma giyiko iye lyeli ducu. Man ma mwonya eni, lutino anyira ker, ka in imito nyomo ker ci bin botwa i atyokke. Man anyira ma mwonya ma nenogi mit, mukene ma pud wigi nono, mukene dong ginyomeo. Man tin-ni watye i ker me atyaka. I nget eni, man inge Rwot Abuka obedo Rwot me atyak, man ma obedo dako pa Oliya ma gilwongo ni Lapur Oliya. En kono oto kany nyo mwakane pe kingeyo maber, lyelle bedo kany. Man tye i kin mon pa Rwot, en mego en lapur eni, lapura Oliya kono ka ineno mine obedo nyajamadi ma kilwongo ni lapere, en obedo mine obedo nyamadi ma kilwongo ni lapere so egini weng nongo watye ka wot ki kany ki rudi ni watye i wi cemetery me Atyak ka waa i kany ange rudi dong kong cito nongo yweyo manok. Ginyuto myel mogo i kingi, ka ginyuto myel ci dong yub bino ere. En, en Rwot oliya en ma ineno wi lyelle eni, oliya i mwaka 1943, 14, oliya okati ki cik i kauncil me Acholi Pien i kare ni inge ni Arabu ki Nubia ma gibedo kany giyako jami pa Acholi onyomo dugo tek, dano dong nyomo nyom ki kweri pa Madi ci oliya onongo ni mon Acholi mapol lutino awobe onongo dong pe gitye ki kero me nyom okato ki cik ma ojuko woko kici kici tim man me culo nyom odwoko ni ka ginyomo nyako myero ginyom ki dyang aryo ki dyegi aryo. Nyom eno obedo naka o me mwaka 1436 ka Acholi macalo kaka gidwoko dong nyom ma gilwongo ni Akenya Kumu ma in ka ineno nya pa ngatu moni ci icito imako cinge o nyaka dong gipito kigamo mine dongo nyo megi pien enone nicako i kare eni nyom i Acholi nongo kinyomo dyangi aryo ki dyegi aryo ka itero i kor nyako nya pa ngatu moni nongo dong icobo weng egine i kin jami mukene nongo atye wacci ni eni lyeli pa lutino ker mon ker ki Rwodi me Acholi ma tye i gang ker kwaro tyaka en ka ma dano opong iye madwong. Ka ma ineno dano ojunye i cani, tye gin mo matek ma Prime Minister me ker kwaro Acholi, ker kwaro tyak tye ka temo wacone ki dano lwak mugure kany. Man dul pa lumyel kany nyono lawote dwong ata gitye ki dul myel ma pe tum. Awacci ni oriya a ki ineno abuka en ma lyelle eni, abuka en obedo Acholi me acel wa ka adok i lyel pa abuka. Ayiny lyel ka ma abuka tye. Abuka obedo acwele me acel me bedo polic. Abuka i kare ma muni tye mito coyo polic tye acwele okwero pi dano gi o ci rwot oliya onongo tye cok ki muni ci muni onongo ni myero kico polic ci rwot oliya okwanyo wode kikome ma gilwongo ni abuka ni en ocwalo obedo calo polic ma acol me acel ka okwanyo dano aryo ma nongo tye gange ngat acel onongo gilwongo nyinge ni Yoli. ki ngat acel ni gilwongo ni Bokki, ma nyuto acwele mukwongo mubedo polic i mwaka 1914, en obedo obedo bongo rwot Yoli kacel ki Bokki. Meno ludito adek ma atye inyo lyel ka ma pa abuka tye iye, ma en obedo calo wai acwele mukwongo me bedo polic i mwaka 1914. Ento lyelle nen calo tye tung ka ma dano aye tye kwede. Ci lok ki coyo dano i polic oere ki atyak i kare ma rwot oliyano pud tye bedo. I Nimule. Ene pe mwaka 2014, ento obedo mwaka 2000 ki nyig abicel. En aye Muni ocako coyo kede abili, ci kare ma Muni oloko i lobo Acholi ngi wan kaka macalo Acholi wakwero loc pa Muni, ci kare ma Muni oye ni kicak coyo dong dano i police pe, en onongo kimito cako dul me Uganda Police Force, ento Acholi onongo pe, ci oliya ma onongo gitye gang kal madit pa Acholi onongo tye Nimule, Muni owaco ire, kitemo lok bot rwodi ducu me Acholi ci okwero, ci orwato waco ni en ebedo macalo labole, ci okwanyo wode acel. ma gilwongo ni Bongo okwanyo rwode ma gilwongo ni Abuga ki jo aryo ma tiyo gange acel onongo gilwongo ni Yoli ki acel Oboki gin oteko obedo police mukwongo ma giloko leb Acholi i Ocol kany. I mwaka dong eni pe en dong ocako medde ka dano mapol ocako dongo i lobo i police ma nyuto coyo police ducu. Gin ma Oliya otimo en obedo ki dong me aryone, Rwot Oliya bene otimo jami mapol. Me kine, i kare ma Kabo Mukama me Bunyoro oringo mwonyo mwaka alip acel miya aboro ki pyeraboro wiye abicel, pyerabongwen wiye abicel, en oringo obino otongo gony kany ci obedo i ker, ci en dong gilworo ni gimake. Ladit-ti okwanye ocito obedo i kabedo mo kene ka ma loka kamera tung kuca gilwongo ni Lugaya. Obedo Lugaya mwaka aryo, mwaka alip acel miya aboro ki pyerabongwen wiye aboro. En dong oa pire kene dong gigwoko oromo i ker me Atiak wek edok kwene i Bunyoro. Nongo pe en muni tye i lweny, en olwenyo matek tutwal ki muni i lobo Bunyoro. Aa ci en okwanyo wot ci i kare ma oo i Amolatar kabedo mo gilwongo ni Kangai ci aa langi ki nyuto en ka ma tye muni obino omake ci kicelo Rwot Kabalega racac ma romo aryo. Ki wano ka i nge lacen nongo kitere i Cece Island. Obedo kunu i mwaka ma romo pyeraryo wiye angwen kulu ci kidwoke i mwaka alip acel miya abongwen ki pyeraryo adek ma dong goro oto kiyike woko. Egine history mogo ma dano myero onge ma pire tek adada ma tye kany i lobo Acholi ma ka ineno roco tekwaro mubino i mwaka alip acel miya abongwen ki pyerabongwen wiye abic i pen cik okelo alokaloka mapol i kit me deyo me dwoko ker kwaro cen i lobo Acholi. Ka ineno rudi eni gitye ka ngiyo lili mapapat oluliya. Nyinge kono kilwongo ni Joseph, ma dano mapol lwongo ni Rwot Oliya. Ka ineno Prime Minister macon me Puranga ma tye lalok i komiti manyen me kelo pen cik pa Acholi, ladit Mawa Francis Okello tye kany, kitye ki rwot me Patiko eno, man Rwot Collins Atiko, kitye ka neno wi lyeli mapapat. Man eni pole weng rwodi, aneno karan pa rwot me Atiak tye nyuto ite jami mogo macon ma tye kany i ker me Atiak. Tutwalle watye i cemetery, lem muno wa i cemetery, watye i gang ka ma kiyiko iye dano muto. Lyeli pa cak kigoyo pol yugi weng ma ka eni kicoyo nyinggi-o ki mwaka ma nongo gin moni otimme, ci man nongo ludito me ker gitye temo wacone ki joni ngo ma egini obedo ki jami mogo ma nongo kitimo con macalo abila egini ngo ma ka ineno tin-ni tye ka timme i ker botwa i acak ka eni. Rwot olyero mwaka 2023 kare ma to ma onongo pwod tye i kome lit oloko lok acel ni giwek wode ma gilwongo ni Camconi opwonya en obed rwot matidi mulee kakare ento inge loc pa otara muno kwero ladit acel ma gilwongo ni Aston Wana Nongo en aye tye calo District Commissioner me Acholi ci okwanyo Rwot Puranga, Andrea Olal, okwanyo wod acel ma wod atyak ma kilwongo ni Ogal Loro Moi ma nongo en tye calo jago me koro ki bino kwede kany ci i kare ma oo atyak kany ni a Rwot oliya kare ma to oweko doge ba ni wode ma kilwongo ni Opwonya Samson ni en obed Rwot ci jon okwero paka Ladit DC Aston Wana odiyogi dong ocimo wek kicimo dong bongo rwot me bedo calo ngat oleyo kor rwot oliya. Ento i mwaka eno cucut bene kiribo kaka pa laro ki atyak ci kikwanyo atyak ki pa laro obedo te ker acel pa jo atyak pa laro kikelo obedo kany ma rwotte obedo bongo rwot. I nge bongo rwot kaka pa laro okok i kome ni En ocamo lim ma kinyomo kwede dako pa ngat acel ma kilwongo ni lalobo me dano me pa lar ci dong munigi nongo ni eni balo nyingi me kwanyo rwot bongo rwot woko ma kikwanyo laco mo ma tye dano ma a ki Pogwinyi ma tye pa Tiko ma kilwongo ni Jakalia en obino obedo kany tutunu macalo wacce ni rwot me atyak paka i kare ma dong kiilo rwomme odok malo me bedo calo county chief madit ma loyo kilak ma onongo kitoro pa bur atyak lamogi weng kacel ma gange tye lamogi kaca ci bur odongo twolo bot atyak ci kikwanyo Obadia Olaka ma obedo wod pa Oniba. Oniba kono ka ineno obedo wod pa Opwonya. Opwonya obedo rwot me abongwen me ker me atyak. I kin rwodi-ni cakke acel, aryo, adek, Opwonya obedo i namba abongwen ci en aye kikwanyo wode acel ma kilwongo ni Obadia Olaka, Obadia Olaka ka i nge lacen en obedo rwot. Ma kitye ka nene-ni lyel pa Lapwora. Lapwora obedo min Abuka. Abuka-ni awacci ni obedo polic macol me acel me lobo Acholi ma ma kicoyo ki neno odiro tye i wi lyel pa min abuka. Abuka obedo dako pa Rwot maditte ma onywalo lutinone tye iye bongo Rwot abuka eno ci abuka Rwot okwanyogi kacel ki dano aryo ma nongo obedo gange ma gilwongo ni Boki ki Yoli ma giterogi Nimule ka kicoyogi mwaka alip acel miya abongwen ki nyige abicel me bedo acoli ma acelle ma kicoyogi me bedo calo iwacci ni polic ma obedo acoline macolle ci dong ocakke kenyo paka dong oo kare ma muni weko loc kene mwaka alip acel miya abongwen ki pyerabicel wiye aryo ka dong gin obedo madwong. Acholi mukene odongo iye police ci gin ocakke ki bot Oliyo kany. Oliyo oneno kite ni pe en muni omiyo lok ni myero kico Acholi mapol i police ento rwodi ducu me Acholi okwero ni pe gimito ci Oliyo wacce ni en emito ebed labolle. Eni aye tin jami mukene mapol ma otimme con i ker me Atiak ma rwodi mapol ma oa ki ka mapat pat ineno gitye ka nene ni gimito kinen gingi history me Atiak. No, this phone is very clear. Watye gitye ka neno cemetery me Acholi eni tye lyeli mapol me kine tye lyel pa Rwot Olia Joseph ki lyel pa mone ki lutinone egini weng mon ki kacel ki lutino ker ci dong gitye ka nyuto ki kore ki kore ka ineno kiketo nyingi weng kore ki kore eni man lyeli ma kiketo iye watye ki lyel pa likwayo ki kwari man weng lutino ker ma kigwokogi maber me poyo history ngo obedo ka timme kany kite ma history nyuto kwede aneno Olia kinywalo i mwaka alip acel miya aboro pyerabiro. En ocako tic macalo rwot i mwaka 1885 paka otiyo i mwaka 1883 ma ka ikwanyo nongo ducu otiyo mwaka maromo 34 macalo rwot me atyeka eni. Gin ma dong odonge yub me cako yubgi ka eni aye jolo lumyel, jolo rwodi pol jami weng ma ibedo ka kelowu lacen ento i cawa ni gimito gamo bwola olo dong tye jo dong myero opyen myolo weng dano biywe ange ka dek tye ci dano bicamo ka dong inge cam ma eni myel mo ma kite pat ka eni kono myel ango eni. Rwodi dong tye wot dong gidok kabedo wot dong owote kong giywe ka giywe ginyuto myel mogo matitino ci dong cam bedo tye ci dong lok mogo matitino bedo tye. Olo dong tye aneno dano tye mito nongo kabedo ci ange ka dong rwodi cito ka ma gitero iye gibilwoko ki myel bwola ma mit adada eni en aye gang madit ma opic pa rwodi nyo rwot me atyak tye ki dong jo ma gitiyo botgi calo watye ki conference hall madit ma gin bedo iye gang me atyak kigedone pe otum ento gang madit adada ma ka ineno en ma ot ma tye ka cito-ni en aye ot madit me ker atyak ma tye ki conference hall ma rwodi bedo iye ka gibino ka cokke i ker me atyak. Man eni eni man ker me atyak ma muno lwongo ni conference hall nya ka kacokke pa rwodi tye gibino gibedo i ot ka eni man ker atyak kit inen kwede eni ker atyak odigi giyubo tye maleng adada man kacokke pa ker kacokke me ngo kitimo ka eni eni ka ineno Deyo ma tye botwa i Ker me atyak kany, inongo ot tye maber. Ot eni kacokke ka gitimo cabit ki cabit, rwodi ki ludito mukene bedo iye. Ci atyak en awacci ni gang deyo ki neno Rwot Olia otimo jami mapol ma tin dong lukwayone macalo Rwot Santos Apire gi eni gitye ka neno ni myero giti matek me ilo Ker me atyak gwokke lacwiny ker ducu. Nyo kong ywe kany ko. Ok, rudi tye ka donyo me neno me neno ot kany. Man rwodi dong tye ka donyo i gang ker, ot ker. Gimito donyo i ot ker giwot kong ginen ki ker atyek ki kenyo. Odi tye ngolo gineno kwono ker gimito neno opic pa rwot gitye wot i kar man kabedo madit ma kacokke kitimo iye. Man eni kom ker pa Rwot, kom ker pa gang kacokke, kacokke madit pa Rwot gitimo kany, Rwodi tye ka donyo i opic me neno kite gang ker tye kwede, aneno prime minister macon me Purana tye ka donyo ki won kom me town council tye ka donyo, dano mapol tye ka neno ker atyaka kit ma tye kwede. Man ene lutino ker eh, ka in imito nyomo i ker tye anyira maleng eni man anyira ker. Lutino ker en ma gitye ka cito. Angeyo ni gin obitime ka rwodi dong otyeko ngiyo gang ker eni gikato woko ka gikato woko ci gin obitime yweyo mogo manok bedo tye ci yub dong obiero rwodi dong pole bene okato. Man dong joni tye kato ki i ot ker giterogi dong i kabedo ka dong gicito gibedo dong yubo ber dano opong kany Hey, you come out. Kany. Oh. Obino kany. Man lutino ker. Gilwongogi ni princesses.